ikira se studio no twajaga tonyorira kera kirimete gasine nyingi igoro ni gare ngasense meri aero na tarakura sinmena na bokoro sara kinende bono o ikira se studio tatuko kore biro na ndonyore na ngojitorwa so asense meri rijiko wakiri kawe ke gonto tatuko kore biro ninga ninkwari ne asenjira ya beno bena intutura kwana mangana abera atatu ikyatura kore likabwa komete siasa gese ba fikitanya go ikase studio na bato tena ngaya je tena ndakagenda ngakya tena mirobili yae na ninga kyabegete mirobili ya se county ya Kisii na ndomro ya se county ya Kisumu komo rotora se county ya Nairobi komo rotora se county ya Mombasa atotena ngeri keke agende no ne kizigisuko fikingora ikaroro atotena mbiribi ya nete korobeli kera siasa ero ya era bono ninga ki ya magendro na atotena kwa moya se bintu biria tutete kurwa sama tukama go sena bono nali abwato moyo mone kapsa boko ene kibina usukire bintu bibujibo sigona kwale na senjira ya bene totomere ujumbe wetera sena mbira se skini ya gora abu boy totomere usutu bwata sense mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News Digital wa sense ya YouTube na tonyora Ndizi TV News kutakole biro tigamwari na senjira ya bene aratu kwani na ndarato amaigabe tumagusuka karibu sana mheshimiwa pono kora kwani ngo mwanchumurire amwanchumurire mwanya gitinge na abakwanira mbiyama wakire asemwa beta mwensipi mache ngumbu Gusii nense yonsi na abakwaniri bali mutamanyeti ase amarieta nkuru ku Vicky nyaboke Onderi echararani nero bambakirete egosona sawa na lende nkubatebya na boretekero kyo women rep na chire na anda senga kiabe ne ria kabe na chira se studio koruna rueta se chikura nkubakira mbiya mono nkabori chikura cyo women rep mukanga chonsi pi echaye samene nkaira byeyigo lakini lende echense yiga uyo hayirwe uyo mwate uroro etokumwakira mbiya mono abarayo itobonsi mbiya mono na bakogenderera inga kianya sai nendunge na nchekerere ikenga kiane mwetekere guike guika nejike lakini rende tingo tiga kokora ibintu nande buna narenge gaiga Brighton ngatebya abantu naki tingo tiga kokorera omugusii no mu Kenya magendro nabatebeti nande guikangendera gukora igoto debene karota irete kero gotukweti moyo tingo kumoyo na bori 2017 tingo kweti moyo nkagendera gukora nande bono na bori 2022 nande tingo kumoyo nande guika yekogera am a leader in myself inside so I'll continue doing for the buya kabisa Vicky ngo kwantoro zikonte bimde bwa kora litukuri goro ngwari ngasense mo yaero litukuri goro ndwari na ton omwansa akorwa se kyombegeri kya Kenya Innovation Agency akakwa na mangana innovation technology goro ngwari ngasense mo yaero kasomo wasiri radio wara ari kuigora wifi go sama na internet ngakiura kwandinga neli na ndenge kirengete kadukura kwa na mangana innovation and technology mbiya mona abantu baminto narochana na mangana yuekera abantu baminto bari twaringe komo mbiya mono Ndizi TV ntwaringe nainu ntwaringe na Getembe TV inkabatebiga inchu abana baminto mwerorere ibinto ngokora Kenya ngima tari gusiyoka inche anibana nabatete nche ne future president igobono ningendete kuna kubanga mangana ayukia mapema ekero narengense megoro gali aero omwe waziri Eliud Walo igangi invited officially nkwara last week ntwasimeke mete ya baredi na Dr. William Samoei Ruto countrywide mamo bi mamo ntega sina korete nema no my tap 2013 I started nema kerona anda ngeli nchusimeke mete galia Nairobi ne Dr. William Ruto kamatebi mwana minto ekera bantu because it was being done for 7 counties nichi PS nichi CS William Ruto ako korega asie ndonge kitangani kora mwakira mbia mono na because kare yakabiri naki any ministry ito it doesn't work that way we are working for one government national government of Kenya and the county government itiri serikali yamo egokonya common mwananchi inkamata binche nko enda se ito nyangweta ntigosimeko na abana ba Siaya ba youths ba Siaya ba rengi na Kisii University ali asene irete 500 million ya ICT ya Kisii bakandangiri umwana minto njoto very chief guest ali Siaya ekero bandangiria tinare kwanga tingenda ngacha bosongo ngasime kanyangweta the following day owalo nero le gochikobe chief guest gali Siaya ncha was among the guests barangiretibu nkamatebire bagantebinchu aye mokorega mosimeke mitekomo na no yo minto events arori ogerete na renga swanema nkanywane rori nge chief conservatagaria ekero twagenda gusimeke mete na akora gusimeka nyangweta the following day nkaenda Siaya gekora a minister was engaged in another activity
activity nkagenda ororo ngo ikororo tiganko erese bono nande nteto mwanchu murigeria sorotegerere yakorana igweta abande bakobori naki ina Vicky agotoka ore ne siasa waro ne serikali ya Kenya kwanza ingakumi omugusio mwancho motegereri otegerere naki njero muntu ngokore ibinto nationally globally and national bono ekerona simeke metetu akora togosimeka inkaeguri bagari abena of course gukwana gari siaya inkaburi abangina basiaya indoche mugwate kasabaga ndoche mugwate sogam mugwate miret nkababuri ngusimeka mura matoke bagantebie nkababuri riswari rimwe rinkoburi gotambe mpaka Gusii mugwate chiro bagantebie yaya nkababuri monye tagete bagantebie bunande iga mwana minto nande bono iga Nairobi ngochi Mombasa ngochi kogenda gari Malindi magarini kochikobeka factory nene ya 2.6 billion ya kasaba inkabatebia Mombasa magarini ya kasaba ngo ereserande usite bwati kasaba bono Gusii ngobeka ya matoke ngokuba kwa eresande chi factory number ngete intata ne future president wana kwanda utoeba igaso mutu oime no bwati tamangana yunte tirando mwancho motegeria tegeria sana na ndi chiru muntu nkora magendera ubiye mono and I do it country bono nente te ko eresara igoro unana kiachete because abantu baburige ntekyo yes nga yaruerete ekero twasimeke mete na eresa bangina baria inkababuri mwanche mbaretere factory ya kasaba gaigasia bagateba kabatebinche buna mondo chiga ma global lady kasaba factory ngobaretera ndiga ingatebie CS walo because it's a CS of the national government they sit with the president inkamotebi nago sabiriga yes serikali is to create an enabling environment abantu motegerere serikali tari ko cheche gokorera ego create chiro create ebinto create chi wifi chiri kwaro chito create keregento egero kore biashara bya orosie bese ya umuko inkamotebi CS walo egasi serikali akina requestri there are two policies na sete kubwat even last time na kwanete na magoa tole Machakos because I'm a student PTA Machakos nkaburi minister the former minister magoa no ancho tokonye policy ya matokari egwe skuru koranches agantebio mumano you are speaking like the president Uhuru Muigai ebiru ne bonyo kutamba gontebi please inkamotebi it is 2 months please no ancho nkonye inkamotebi cabinet mema I'll share with you rero na ndena tebeti walo and I'm going to share ekeronda rore policy ri abera and is going to be tiambatebi ama toka itabana baminto igagochikoni we ribu na kuchimoino itangani ngamagotebi walo I'm doing following two policies ya kasaba ne ya bananas ne binde bionsi entonta gete ine banana ari eguchi skuru obuya already Machakos ya story answer kuriye achakire kuriye igo akori chi skuru chospi igo na create market igo mano minto egia kabere nkamanya gotebi rendo owaragante thank you very much I'll do that and we are going to for antebina the second week of January no ndene robisi yaye kubwati mangana yu egento gia kabere ekero na mweresete igo nandi buno roche ngendrete ko kore bya Mombasa factory to kubeka Mombasa to kuru Mombasa to enkenye ngimango kora bono tiango tai bono egero manya paka Gusii yanko kotebi ndi chimbangete gocha Gusii gaiga ekero na eresa rinde abantu bagaria was so excited ende nkamanya gobori abangina bakairiria ata nande nkababuri abangina baminto munganchere mbaretere omungina recho ruto ekorana to chokore bintenko chakande ko murobere nango chokora Kenya ngimanere abunsi aya twarenge mbarentere asimeke amatoke ebintebyo bakairia ata bakateba yembia mono nkamanya kubaburi because nansire murobere nkamanya kubatebinche no manyete bya mono ndwarenge na entwa university ya na leta Kisii University na Nairobi University nkabatebi ingokora mangana e-waste management ekero gokora e-waste management nandi kunyo kwanda chita giver to gukora to gokora minus environment minus ICT minus education yes bantu banyoro bya mono na irwe lenses Kenya ngima I was in Nandi Muiso last week part 1 gokwana ne CEO ya Narep chi hospital cha Rift Valley narenge Mombasa ne gavana ya Mombasa Lamu ya Eastern ntwa kwanete na Simba gaiga na kitogo chiko sign tie moyu twanza correct twanza create bono iga by February nkori kanda abana 100 igari Nairobi bago chiko collect this bono mondongo bori arega ingi wajire taero kokanda sia ya kingutete ko yendra ko eresa aba Gusii minto tegerera ngendrete ko bayeresa kwa ki mwaira ngora na bayeresa ekero na uti ngendete ko eresa
ekero naba chitaikebe ekero naba eresa mangana yo buna narenge ga Gusii aya ande nkabate na sign intwa nkabate binara abana bali bandangirite students bandangirite Gusii aya organization ya Siaya nkabatebia na signri ande ngo chande sign na pondo na rosiri west courses for the whole country for universities for TVETs for chicos chichi governor for MPs for everybody to understand no chorre mna nko nyerore out nande to content APS bono mu Gusii ensema ya nereyo na kiki ko kweresa bono egento kigerete bono kurugagwo umusies abana bakagoka they were so excited kabateni chenchake kubaira guchungumbu exchange programs no manyete after twakora umusies akagoka nande kabateni chena bori chikuro Gusii inaira lakini rende ngakianya sai nendonge bagante biga tokumia nkabatena and I'm the future president of the Republic of Kenya almost yes this is wonderful Vicky, you are talking about what we are doing please I've invited you officially I'll be launching my Wi-Fi aero na kinachiriyo almost yes on invited ngo kora kinde pake message ingenda aero ko launch ekero na I invited I went. Imagine igoro na chieta aero in the morning nka manage kuikoro nkaruna Nairobi nkagenda aero buna na ikaero nkwandoche mwaroche mitandao tugaika it was so good function was very good maetekero muntu nabwate feelings chaye na bagoteba buna tagite muntu kero muntu akirete chikura but I'm happy our CS almost yes no mungaini thanks to Dr. Samuel William Ruto kwa almost CS UCT ekrogeke because I've interacted with him no musiesi roche kentaka kora and the ate vetene serikali ya Kenya kwanza is there kotebo maene na gokora ibintu bibwenderete ekero twaro onche tiato angiriti abasantu ari ngororo nkanyora no mwana minto kengo no namonyorete oboriti yokinga nyambane no arenge tugaronche genteke tugakora tukayugwa mabaga ngakwana nkabatebya abantu baminto baero inche imbuya mono thank you as invitation yes lakini gasiana apart from una bori chikura Gusii to abori chikura but apart from Chikura, I'm the CEO, Mweba. I'm the CEO of International Center for Research in Sustainable Development, an governmental organization which has been implementing the Big Four agenda throughout the country. And now I'm implementing the bottoms up of Kenya Kwanza. You have to work with the government of the day, whether you like it or not. And Rachel is my friend. Other people are saying, that was the government of that time. And today I'm working with Dr. William Samuel Ruto and Rachel Ruto to do all activities concerning agriculture, food security, environmental conservation. I'll continue doing them. Ebono fikindagete o Gusii o gasemena kibinte bikwa kwande bi. Ebya Gusii mbirebe. Enimete kibona kyo Gusii agotegera next. Nako eresa Mombasa ngocha. I'm doing that one on Mombasa. Gusii ndete ngotebege amangana na kubangire. Ekero na arenge Mombasa last week. Yani na nagote no mwana minto. Nane na maskania manene Brighton I respect you. Yesterday when you told me ngakotebina I'll come I finish because bona gani bata another meeting at 4 in ministry Nairobi. Tiganko erese ebintu mbangire to Gusii bina nabangete mumanyete nimbwate laboratory ya matoke. I've been looking for a market ya matoke abana maminto ngurora bangina gari kemo kama bachandegete kerongo tire ku Nairobi na endaga iga nyako mate chiro insimegeta matoke mate ga iga musocho manya chiro teyo na ligiri nunyorete byamono last year ekerona irete 17 governors and that's what I told you about even last year naba aero ekerona irete 17 governors. Agriculture is a devolved function. Igoto kokora minus kobori abagabana beri tuko bachorire nabantu inkateba to kugenda nabagabana baiga ingachora across the land mbiyamba katanaliba amaiga yega bana ya tanaliba yangete igoro because yando chali gantena gakira ndio gocha tanaliba nane kwenda tanaliba torochira no Mombasa and nkabatebia I'm going to assist them arafu egento kende bantu batakiri kumanya I'm the CEO of Suryo Cooperative Society in Coastal Region Mombasa region na kiki also ngokore bintu Mombasa ya mulji omu kazi ni ya Mombasa cement aba indi balia na echiro indete ko kwereza echire ye na abarigeirie ya Gusii ngima na Kenya ngima bo ekero na renga ali Mombasa na nyorire echiro na ndo mwancho mo tegera lio tegera bia kabisa asituchikuira all
all our farm produce. This has been my dream. Na kichiro nkorigeria abagusii baito onyore besa ya umubuku na anyorire chiro paka na anyore 14 exporters ingochinde kuba train na kimogosimeke bintu byaino ingocha nabyo nyasa onenganza kweboria na anyorire chire. How am I going to deal with the refrigerated ebintu bikwenda omete ko ikotware refrigerated vehicle na anyorire na akwanire ntwatu ate meeting na Robi na Jimmy Kibaki no nyorite is my debut party leader Jimmy Kibaki na akwanire nere oanchiranire bunango chiare kokoraki nguchi tori ku wakinere na Dr. Namunje oyo ya advisor na ande ya koru US orete big project nkore laboratory iriane na abekire a winery. A winery already I have 600 liters chair wine. Chire ready and the caps ya 3 I'm going to upscale it na kwa netene ambassador ya Britain banchirane we have had discussions ambassador ya US ingo chinde kwa upscale nguchinde kulika bana baito bagusii ime bango mbangite gusi abantu baito mumanyete biyamo na as usual mbangite ne miyafiki ngibinde biwigana na byo ebintu nako eresa igebono ndoche itianko erese in January as we are speaking I was in Nomo Estonia at consulate last time una mwaroche na ngino ambassador a Kenyan consulate to Greece bono yana rengene a Kenyan consulate ya Estonia akanga nkagwana nere akanga monto ya mangana West management ochire Estonia we are working with the company of Estonia na ndena iwo maneno ito mwaroche riba renge Egypt a president ya ito February Dr. Samuel William Ruto kwa ndare Estonia na nje ngale igwa mangana Estonia nkore ngochaka tole nako eresa na by February e company ya Nairobi ya chakire alafu yende ejireci nyingi asenjere charani don't worry 9 minutes is enough for me kwa eresa mipango bono mbegete na I will come another day. I'm sorry I was so tired because no chena rote na nkaenda yes no problem etinechi nyingi as for me aba gusiba minto na mumanyete elabu yo nkochere ko ba upscaled ntu akwanete nabantu ba British High Commission tu akwane nabantu ba US embassy and nkoroleta abantu abo speaker iga tu akwane na barabu nkori barikiranda already bono iga nindigeta abana 10 in my lab and in my winery abana 10 ba kolegasyo ase greenhouse yane abana bagobeka emetura bakora barabu bari bagocha on contract ibagocha abana more than 20 babeka as bono iga I'm doing chinasari you know I'm an environmentalist I used to work in NEMA and I continue working now in NEMA as my partner inkobeka ni chinasari I'm working correct development partners na alikire proposal to Danida I was having a meeting n'abantu ba Danida they are ready to support women groups intete ko batebya bagusii chi cooperative chirina roseti sana amacho mogusii intagete go chi strengthening inchemba tebi na kimogo sororo ekero mwa soiroro buna to ebinte byo spingo chikokora through the groups na ande na tebeti mu CSO ito owalo nko moreta ande gusii nko muirande Nyamira nko muirande Tana Liver gocha tore nere kolonchi nseke ndago tebi weekend tebeti mwa fikindirieri bono ndubwate serikali ase county ya Kisii boro simbaratini mugabana na kiwo chiko mubwate sia inde ko implement ibinde kera wate na to kunyara ko implement you know you have to work with the government of the day simbarati no mugabana ito no mwana minto litangani abantu bali batamanyiti mwe tabanta bage komete bono mugabana umugabana atara ile chikura ntu akwanete nere o minto momo monyonka agatoira ari mwari mutonto ekera toira mutonto kuchukwana West management yiga ene ile tegavana ngwae tokaenda Greece tokaenda tokanyera tokakwana nere after ile chikura ka angakira ri tukorire ile chikura ande mwana mto na ile kamatembia mono tugaterane na ande tokomira na Simba ati Nairobi no mo Vicky Pantasapulo ambassador ya Greece ko kwana mangana ya West management yiga na aro tokakwana igo gogotebina ki I am working with him that is what I want to put it clear amangana agriga chano manyete amangana yes ama omo gavana Simba ati ataira chikura tienda gotebi na chite rabiane no mo ngino emei omo ngino ryoye mbasa ine tibaka vistas book akamburi Vicky uno kolete gasi ngiega obetera bwinge igore tuna wiri beti gakimba kia avocado ya beri asime tunera inga kinki akora bantu akusibatari kwa chikura katemete mi bimba taramanya bya igo mwana minto enga kikerera ikembange igo Simba nara aware nimbate nasari ya avocado
avocado hasha avocado nimbate nasari ya matoke no manyete bya bormo wachire kwa rorire igo I'm working with him what I'm planning njomete ngo work structured I'm a structured person ekero na mweresire emeroberie yembegete ko Nairobi na Jimmy ntwatwarete meeting last tutarende Christmas na immediately after Christmas we are having a meeting with Jimmy Kibaki na Dr. Namunje na Monica Kibaki anto nimbate chikamba ninye na ndete ko eresera bagusi ekam ya chabasongo njomete ngudi na basongo so maite or US bona basonga baiga ometo buyo imegondo yaito with these chemicals etiriko kora buya no maite bo ntobwate bono plant ngamne shirabu toguchigo simeka yabeire certified mpaka Ministry of Agriculture ntochitanyarete ntochitana Monica gaiga na basonga abo ogusimeke kirwa simekire kento kendions wanyisimeka yareta obuyo ebintu byama ina yemo ntobwate rande ntwatwarete meeting na deputy governor yaito na monda na Monica Kibaki na Nairobi na organize it what you so I'm working with the county government very well nkamote the project I'm bringing to Kisii bana kwebanga unachigocha ono nkamotebi ntobwate project yende doroche abantu ekerwa kwa gesire bituma okubeka bigo chibyagunda aflatoxin tokaigungo kusire cancer munda na metena mo daktari yari agatutebike twango kore campaign na simba ibeto ngo tebya abantu na barete ire chibagi echo na chiro chinchiro kero tungo chagocha ntobwate sanitary pads no musongi multi-billionaire koru Britain e company ere boganda bono iga lakini tutete kobeke company e Kenya agateba goika Ministry of Education chake kugura no nyaninke for them nko endande kore minister ito machogu komotebya manganaya na Rossi appointment na Jimmy Kibaki komoroba the same lakini rende he was out of the country but we are still going to have that iga nkoleta tole enoroche factory yo ye multi-billionaire omusongo igono gete chiprani mbwate nande inkoro tole twabangire no musongo yo buna nkwenda Mombasa I'm going to meet omo Egyptian gete otagete gwatenere multi-billionaire ntete kolenta torosi nare emegomba torosi chisantal tawet tolika abana igofiki igono kwa mbori merobedi umano min tonero nyandete bya kabisa obyechita nanyo I'm sorry wakiri chita ikaiberesa tutwakorira bono na emerobedi ndembwate buna nagote ichikamba nagote bono kurungumbu kuru US mbangete gocha na nko wakitole na Monica na Jimmy Kibaki na nako eresa nandi manyinyu manyene bitete Kenya ukango tari Gusii ukango kora I'm doing Nandi buna bono in March ntwalingere deputy governor ntwalingere chi governor 12 ne program gite kaki ya Gusii kanyarate lakini aba requested ngocha bari bagokora mangana food security ali na Nairobi mbate bete nkongori bara amatoka 20 million kuchinandi so amatoka yo ngoenda ndiko nyaronchi na Recho Ruto inkabate bina ngukura in March no ngale na Recho Ruto nandi kurwa nko mareta andi Gusii Gusii nyende Nyamira gakise ngenjoni yito tinkonyetiga batambe nkonyegerande kurwa gunkuru Nyamira nkogenda tole Nyeri ase my friend Jimmy Kibaki manya kogenda Mombasa igo I'm doing it the whole country embe monofikie sali biro bitu bya bebike na wakiri ukire nayo kwanyorwa metega sinabere kiboni chinguri platform ya ojoje nebinte byonsi oerere ngakiyobete meroberio yago totebi ngakyoje kubatsibina waterega government serikali national and county ngakyoje kubawate sikwenda konda toru lingana lya uri omwari goja songa njumurere tukore kyano jugwakiri ukira and tukureri chikwe twakweberete ebire thank you Brighton and you know you are my PA no my totambe so omuksio minto mbuya mono no yaba chiteka chinke kagirete kwa nyorire ke bwenerete kwa keigure ninjengiche isingi I'm so busy abantu bamburi nanaki inje tata ngonchuka na Kenya ngima world na gote ngwenda Estonia kurwa ngwenda ndende in February Estonia ngocha Estonia ere country in Europe kurwa ngwenda ndende US kokora resource mobilization kokora implementation ya bottom up approach bono ne serikali erororo na and thanks to our president Dr. William Samoei Ruto, let us give you support you need. Thanks to our first lady. Thank you to our Gashawe deputy president. No, we are here to work together to assist the country na kukonya a common mwananchi. Biamono Gusii no turamo ningendreko bakonya engaki ane neche biamono abantu baminto. Biamono manyumori fiki ntonya tiri bagali to bia bono takete ko ruensema ya Mombasa ojoje. Tukwane binte byonsu kwa kwande kya mabonara abodi kwa mange enande na litua kwane mabona marketing ko ya somanya kore Dismas okinyi mbiamano nara nero abantu nabange baboli mabona tingo nya soma boni sali yebiro lakini mono teto promise ne weekend ndio ko Mombasa nkuru Mombasa
around 7 because there's so many things. Lakini bona nakuri platform ojojeni tuko ya Monday to kwa na iguru ya siasa na magendero bona ite tuko sabiri sabari ngi uja sense ya Mombasa watu so sense ya jiko na wakiri to Jochimo no ara studio pero be nasara bona bago ja nigo bago ka sense meri eri jiko bato tena na aria medina bago to tena no ndi jigeris ya kwa gunate bana chi policy na chi to cross kuro bana ga kwandra yora kwandra mwe policy echo yes ya mono mwanju moria enero ndi steve bonso mo usia karutu arengi na Vicky Onderi orieti kirugi bogumane lakini tararo sa kore miremo kiata kanyora lakini tararo sa kore miremo otebirina na ndete gotokonya se rogro usi osasinze zengi ma ndako tubwadia enero ndi steve bonso mo usingi tigansuke sara bairane na wakiri paswa sense meri yeri chiko. Thank you Mugusimbia mano, asante sana. Ndizi TV Ubwansu Bw'Umugusii Orogendo rw'iki kilomita cy'intambe nigoro tagitokweroberia utarachaka bwiyariganiye kigima eliyo kogosoka oikiraniye eganka yao asumuru buryo bwesabaria yobonjoria nigo tokurigiriria inakie kerengererio kegunchuka na kobemeremo iyekorete ngeria yakira lituko Bono Frida Kirbo nigari asisabaria yogo korentera abantu baria bachagete kurwense bakaremereria gwetera makungu ao na bono nigo bagendrete gusuka busyo umerana nere kira ritukolia la misi inseye muninsu ya marokoba na boigo moiroro rituko ya Jumatatu chinse isanu neibere cia mogaso asumurubiriyo wesabaria yobonjoria ime ya Ndizi TV omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tokoiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yaitu yonsi chinsemero ngeberelenge bono onye kendegia korekanire aseke nyurukiao ekiota geto tumanye asubwango mono abonda isi weke nambeye asese miao enoti sano na ibere inya isato isano nemo ibere isato isano na isato isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasure na kubeko roboti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime weekend yetabwa tumuru biurumba tari weekend nonya kumanya iguru y'ikingaro cya rumba ababugi baye ase baruete kiria bagotera na yanda mange rumba mega okabela ngamo solo tela kisanga musala rumba rumba Mwacho murigerio Ndizi TV kunga rumba yaikire bono nigero ere morero moto muziki abakulutu omuziki olio makonga kabisa merana na babu mkongwe kere Jumamosi gucha kire chinsa isano na ibire guika chinsa kianda eriobwego kikigima tutire ngora guchigoro tukini amaberera inkore trebinte bikongwe bintebe bawo igwa yewe ngayeba moyembe wayo ikekota banga tomanyo musanyogo inyoranga niga abuka nande mainga chibandi nchira chega chinyinge bwate taliki bwate sa Jumamosi kuchigoro ikeka yembe ya Ndizi TV obwansu umugusikata tokese kobora rumba ime ya Ndizi TV aya antivirus inge kabono kare ko somo bono ya ni gazeti kare ko soma ya so online ga burgerie video so abusa Ndizi TV le video biro Ndizi TV ya ngo munga inore tari Ndizi TV news
Search ya Ndizi TV News. Ya wana digeri wana TV. Haka. Naondo chomurubira kabisa gwicingero na papa antivirus. Bintu nobira Ndizi TV News. Ke. Jagona so Facebook ya bangu. Ndizi TV News. Oh, na YouTube yabo. Ndizi TV News. Ke. Ayenayo mokora. Ayena gwatebie kenaye. Omwanjo ndigeti kurwabo gane to gonzoja. Soa asakoro kwa Ndizi TV News e Facebook. YouTube yaito Ndizi TV News. Omakonyora chi program chinyinge. Una mangana yoboremi akoleto na Mildred. Chikosoria chikoleto na ndemo. Papa ntibera chokoleto chingero. Amo na mangana mange. Igano bwanzubure. Womo Gusii Ndizi TV. Akino meto bwanzuborobi. Ai! Thank you what about Ndizi TV News? Aya. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene nagokurentera chibice chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asite koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo ontore ilio yao igoiko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu uomo Gusii. Gusii Urban Blaze. Omugaso ubona turigochie ko babuna butambe. Gochakire chinsa isano na isato chiamogaso iguika ikomei chiamarogoba kiraritu kuriye wiki baby okongita kwangita wangora baby okongita kwangita wangora ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mokira ase chingero chiabasai anikumbe toke maine anikumbe topima akiese wanchani mwa maiso mioye tamanyaini Kerenko boka mami naewe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aria genreta simetandao chingero chiya aria korekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubio gugwikia evilenko binde #ekebemberi Sikiza Ndizi flow vile imeshika kila kona flow tamu kama Ndizi Gusii Urban Blaze Gusii Urban Blaze Mchungaji Murwabe Peter pamoja na kanisa la Embassy Chapel mjini Kisii wanawaalika katika ibada na tamasha la shukrani katika uwanja wa Kisii Primary tarehe 31 Disemba mwaka huu. Tamasha hili litaanza saa 2 kamili asubuhi na baadaye kutakuwa na kesha ya kukaribisha mwaka mpya. Mungu akaniambia ukienda kwenye uwanja ambia watu wangu nimewapatia one more year for productivity. Kutatokea muujiza. Utabarikiwa na nyimbo kutoka kwa waimbaji mashuhuri wa muziki wa injili kama vile Solomon Mkubwa. Wanadamu hawatakusaidia na kitu. Yes. Dr. Mbuvi. Nguvu za giza zimeshindwa. Douglas Otiso. Sara Magesa. Yesu kawaambia wanafunzi wake. Pensila Mura. Mary Kerubo. Samin Tabo. Sami Baraka. Boni Amsala. Isaac Nyabuki. Jocelyn Nyasarura.
Embassy Praise Team na waimbaji wengine zaidi. Hii itakuwa ni nafasi ya kipekee ya kutoa shukrani na hata kumtolea Bwana sadaka ya shukrani. Njoo na ujumuike nasi tunapopokea na kumshukuru Bwana kwa hali zote. Ndizi TV, ubwansu bw'Gusii. Mwana wabono mwanchi muligeria bwegeta seni kia Ndizi TV ritukulia Alhamisi na ritukulia lichiko kulende asenge nchimero bilio twaro beretia oyo minto Vicky na walengege gase studio okwanira mange aliagendete gukora gukonya serikali ya kaunti ya Kisii no nye kuranjia moisanete chinga kichobo chori chomotenyo 5 na 3 omwaka oyo 2022 kolende wakili ikirase studio na indirende twamusabira ko orusoko gosama biranga nonye chinga kichaye cheirirwake egenteke no ikirase studio na ndende tokore astoko nyara egera tokwane ali yeri tuko lya lero Alhamisi na ende nyoranga yenera Alhamisi yomwelio yomwako 2022 Alhamisi yomwelio ase lichiko aso mwakoyo akitwaranga at this time round tikatokwanira mangana raisi ga kulende tonyore obokonyi no kumanya urwase ngankiri chiko lya Kenya liganetie ase abakenya igobono mwanchu muri atobesa komisi tobesa korwa asumoro bulioyo ende tuliko nyoro bwikainoyo ende mpaka next year 2023 nyasaye gagutwanjira injia monaye na wakili wetu atupatie afya tuvuke mwaka kwa mpigo egana ende tumirane 2023 tochikoro simuro bulioyo like no other yani goto chikonyoro sikiandege 10 egara karto chako mwaka na ntuto chake na mangana maya kigima ndokora chinga nyinge wakili wetu oikire ase studio wakili George Mo ose George Morara bwakuma olio gotokonya samangana yeri chiko ero na mange tora kwanire to kuna kyake kitokora ni mwaka kwani iko nini yanteka no ikire ase studio to wakangambia mwana wakili asante sana asante Sara tualire chinga kichaonge kagete agirende tunaomba msamaha nda imekubaliwa mama ancheru unaendelea kusherehekea Christmas Christmas twakorevya na ndende togenda togochenga muno mwako monyocho ochoso mbia mono sana karibu asomoro buli bweli tukolia lero mwanchu muri atobwati gwetere mitandao yetu na tuli na Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook na baigo Ndizi TV News asensema ya YouTube na ndekero bwate kende gionsi boli ndelio nso tukubole mwakilo ito lero is the last day yoko moraso mwako 2022 asomoro buli bweli chiko you are free to do so wetrase namba ya SMS eyore gorabo ase TV yao na inche nisomeri boli yao kwa niaba yako iko kabamo na inche wika omwali mashabiki timu wakili yao Eric Baraza Dr. Nyasimi Dukuro Leise na Chris Arogo Koromarani na mwenzi nimete mole standby mole chonjo Baraza na ntevinga wakili alifanya mambo timaidhima nganaki ayo lakini asante sana ase acknowledge umurobelio weli chiko kera lituko lia Alhamisi wakili tocha kere asamangana yo mwana baby sagini it has been the talk of the town nensengima ndo kweba ngatu chako murobeli tutara mention na ende by good luck nayo ko represent amangana yeki na kyo mwana baby sagini twarore song kontwa ntoro jasa magazeti litukoligoro nesogetia gateba usinyiru access umwana baby sagini as a further medication abatebanga watu wamemunyima so timanye tinga mbuya gutawo umwana oli protection ya bana ngakiego teba na inde bunole okuwakilisha se ekina geri ntutaitoswa imemono kulinde you can talk about it ente tangani ndatebe ritani ngwa kirambya mona se aba nanchi bense yito norogongo rwitu rwa Gusii abantu bonse bayimokerera igoro ekerega tendeke kyo mwana sagini kurusi wa amaiso na ekikyagendere kurunga kiyo
ntubwate bono igase kiombe gitu kia Law Society of Kenya mo vice president wito Kurunaro mo president wito Theory mo vice president Faith igage kitengo gitu kia ga branch yito president yito Gideon Nyambati no mo president mukuru Wilkins Ochoki abonsi aba abantu mbabe kanamo bunamba wakili tukatwara gosuka mutwe korana na kige kiabeire lakini nakiri ichiko na kineke yego kurwa senchira eragokie nande reisanekie as justice yo mana sagini nande tange ebi sabune bikoba musimotwe so ase court bonega ekineke turaba advocate ababale record to na baro bali kire aba advocate batatu oyo ninche George Morabwa Kuma ntubate Davin Biyaki na ntubate Anita Nduhukire aba bako represent Law Society of Kenya Kisii County Government base kwa niaba ye County Attorney umosike sine nyandieka alafu na Sitam Church na Children Welfare Society ya Kenya na ababata etoba represent ase kineke na banta banki lakini again tunari ko kuna asine ni Sara singe chokwacha kiraya twatwaje amanganare mutu na maega aya kiro montata gete na nerota usikane ase oko oborwari bw'umwana oyo obwegerere bw'umwana sagene lakini richiko litangani uri ukwanegoria obubisi bw'umwana amagana bina by'abana gusamagana y'abana taigo korwa darani yago korububisi omwana sagene no mwana uri munyaruko mwabo mbakine bachiko babanta abana bunanchi yo wikatoba korere gento kuguna kubabisa kuba protect asibona iga abana aba babere ebagachire na serikali yetu ya Kenya serikali nere buate chinguru use right yo kuborendi bwa obomoyo bwao ayo monto na incho monto omonto o included imbako mwana musinene so ekera abanyasiasa aba oyo omware oyo mo governor mukuru Nairobi ongaturige tu Mike Sonko asoborai agocha mutwe buna nanyare kogenda koiro mwana oyo kochikumurwari osinero tatatu arumano ekitali goso kero monto obwate birengerere bya igarata ko mwana sagini arendo nanda kintu buya lakini goika tusikengiri chikoro teba ase ekineke nenchera sagini nyora mwana sagini no mushahidi oyo mubwa bashahidi bawo chikoba kote igore ekineke so umushahidi igakorendo na serikali goetera sinto kuna witness protection inyorobona ababasoereire n'abantu be family ime no mu magistrate umujaji oyo gambete kineke Ogweno umuheshimiwa Ogweno igatebete na taba ete bail basokisiko bagambe kineko risiko asingi sababu ibere umati y'abantu nabera chikuba kuba umisa ebatweka ebaite negento yakabere na baratumeke ko gusariyo boshahidi obobara yetu mutuye koto so asebono tiga kero mona siasa oyo ora serikali no yora so upinzani tiga togende ngora tutige serikali kera ekatiba yoka gautana obuya was the best interest chomana chiritu akwana gachuma pia aramisi etete na gokogenda section 19 ya Children's Act ata igore ya privacy omwana so tayari twarora se Twitter na sande so ngo karigete bintu gete binge igoro yobo afya y'abana aba ngomwa authority eyo obo bisi bwafya montone bwansi ne siri yo montoria no manyagetari so sonko nabana siasa abatete koleta siasa se ekina kyo mwana sagene mbabu atibaga tigaba ya serikali ekole ake ekigeta keire onyege yakoba sonko nabana siasa aba batete batware libagaso mwana oyo chinchera nchiro ne guidelines ne rules choko adapt omwana osikoiro omwana oyo utwara omwana oyo ege sheria omusike omugavana his excellency Simbarati iga chiete nyegetari akaruro omwana ekararo omwana agakana a bill agasoka nero the senior monster morai orega so omwana oyo kikyaba tachi gukwana igore yakende gyonse
abarai aba bandi bagusi abarai ba Kenya etogusaba na tiganga serikali neri chiko ne koti ekineke ngoti kere Witness Protection Act nero toyande ngora ebinte byonse piaso mwana sagino ndetayo tataiti anyora amaya Thank you so much wakili inga asonko na bwate kirengeki yabona mwanyabontondo bwansi kolende abwati the right channel igobano mwanchu muligereria ayona aro wakili achakeira singincho is one of them olio kuwakilisha ase ekinekyo na nditigatubaganiria maya igobana mbabisiri bona abantu bagoteba they are under the custody yeserikali bune katiba ewanchira gukwana asante wakili aso ukibeka burunge na ntumurigere naro utoboli juzi anya Joshua utakwenyorete agatoboli agatatenga akindebi yangonyi wetu mwana abisire what is not happening mwanchu muligere nkolengi kwanyorire a good answer kurase wakili na ndoro mumanyi bweli chiko bia mono sana wakili endo muligere naro ntumete tutarachaka na ende usitogendere ekirenga kiri tukolia lero agantebinga wakili akifika studio atatusaidia gofafanwa agreement entokera andu bakora agreement mona marimo karomo ko anirani motraro usini chibasa chonse nchira monere mu ko agree nanda gateba MOU memorandum of understanding no motaibu ngo bango iga gereto agreement nege ndotokoroka okubwatana no kubwatana yokora asiri chiko agreement nege ndokeko bone a contract ndobwate act ekoroku the contract act you want na asiri chiko lakini wono okubwatana gokore ase chi party bere abantu babere ose bikundi bibere bigo chamo ne sababu yogo chamo no kurikerana usoko ugwancherana okore igento gete okonerania igento gete ose bancherana bakore gasigetamo na ase agreement gotwarere chi terms na conditions yani ebipengele gete bikobekwo ebigotenenera amapatana yababekire so chi agreement chinyinge inyora sara na agreement na amapatano amapatano goikakorwe alinganene egesheria mogo kora amapatano oyokonda goitwa omonto ayugare sko yerichiko kero ogoita ne rigosa serichiko so amapatano wikabe egento kego chikokorwa kibwate kerenga yoko kora amaya na andi kuringana nerichiko so bona amapatana aya nabwate bipengele bibere bitatu ibwende guikerani gwase oyo kolika no oyo kolika so the agreement wiketware chinsagi chionspi chibwate richiko ime na andi chikatwara obokene wa mapatana ya mogosoa egento yakabere amapatana aya nabwate na andi chinsagi chinde chiko chikorkina ekigetabeti usayo takoletieke ngikirabe so igoye koba ama patano aya ebikundi bibere aya buwate ekerenga kirichiko ime ne chi fact go se amangana aria aya bwente kokolerwa ina agreement you agree on something ekiye kibwate kerenge kirichiko ekigetabe ngikirabe muigwana motena onya na tware konerana inyora gasala na ndai mwancho muligereria na egento gekorukuna mapatana ndonzi ayo konerania egento gekorukuna riroba oboremo ras mari kunse every agreement of anything to do with land must be in writing handwritten or typed omayete writing na bekoba no handwriting na bera be typed typing yakoba ngiasenge cho yoko reality na ande yes tego sareka bwangu na ande bwateria motachi handwriting omayete nchire chitasomeke so those are the reasons so agreements mune yamano bolemo we keep in writing so to basikonera niyo bolemo no monto asomono yite ko binding as a court we kase court osoki ngento kirikirens MOU kwaboria MOU asege songo gere memorandum of understanding memorandum negento mwarikire egento mubwate mwancheranete
understanding bono MOU nekero to tero na bono nchogo chakwa nase Ndizi TV muna kera Aramisi ngo chande Ndizi TV Ndizi TV anchikire na cha Aramisi na so migoro ye lichiko na ancheranire so MOU yembwate na Ndizi TV ne yogo cha okoigwana no koigwana koria ko bekire ase okorika ko bekire ase ekenyorio yani ne tariko MOU tari asmebe na gerikire MOU na yakobe ya mangana yo katoeranetie so amangana ya toeranetie ago ikiraniwa ago ikiraniwa tuatena kera Aramisi ngo chande ekero ntaje ti Aramisi we come to me apology ntena nkinta chirase Ndizi TV Noroche na MOU ige mwende koba ase obwamate kwagacho obwamate obubwe chipatie chibere chiramo aso chomo motwe mbia mono ngwantu mete maragoba agatevinga MOU na agreement ona kwa rodi tofauti na erororo mono chi agreement chiko ina okolekana asa mangana yebi ebitali by'obolemo anini na memorandum ne chiobisi ose byombegete bitakayo kolega sine serikali ye county no na bantu no nyina bantu bakugwana gento gete na gokoreke na nchenkeranie yani o ikerani nkoro ase MOU ayo gwakorirega akero gwacha Aramisi kera Aramisi na intundizi tibitu watebire na akero gwacha Aramisi chinsa chao okorerio gukwana ibireri chiko igochire guchaka saa 1:30 mpaka saa 3 kamili bono igetoeranetie njena njana ngo chande saa 1:30 na inu mwandebiri chinsa ngo soka saa 3 kamili ebona toeranete na MOU to sign it wood asante mbia mono sana mwanchu muligere nkagirete no genderete kuna gwesomia aigana boto gwesomia nende tuamanya asubu imeyuni yule mmoja kwa diaspora na alitiu ndio besha asante rikibaraza abambali bakurika gwethera Ndizi TV News Digital whatever I'm right there with you Salimia Wakili he has really explained very well about the saga of baby Sagini by the way we come from the same kijiji na baby Sagini we wish quick recovery for that baby to recover fully Eric Baraza alishabikiria okakigima agatebanga kwera irubya asingana yesaga yo mwana baby Sagini ndinde wabakari ko the same kijiji mbia mona sana asokwenda kubwati mu rubulio Ndizi TV bwansubo musi Wakili moja kwa moja hii mwaka ilikuwa na mambo mengi obocholi tukanyara barai ogotiani wa transition mangana echi petition nimedano bwate chinyinge naonyanaye echinde nge echo impeachment chachakire chigenderete bona chira senate na mangana nda mangi wonongo kura tole this year next year bono ntuna bakiekura ntuna bakenya we expect bono tochake korora ebikoro Juu mwako uyo no wate binte binge kwerobelia nini na nini. Wana nataka tukwanira about the national values and principles of governance. Ngaki obo korali ubijabu wende te koroleka na kikatiba. Ngaki katiba yanchiri tobo korali boroleka nasa ngenchobono abanta bange bado igotora mangana politics ndora iba gusechi kuranchi erete nakiyoko nyoraba raiba kuna kwerania Raila Odinga ngobolia le Ruto mbanya gokora chi pulpit choko na kanyali bagali okora manando whatever from next year tatarobo amonchorero nakikyagera Wakili tukwanira about the national values na principles of governance egera bantu baigwe karatogo so the next year tukuna mama ngana ya magendero what is these principles of governance how does it look like what does it inquire how does it look like national values ditangane teatura abe como singi omusingi bwense yetu ya Kenya gore ase ekatiba ekatiba ntu abwate katiba ya iri ya Lancaster ya togendia ya tokaba one party state mpaka karotua introduction ya multipartyism togatara kuru 92 mpaka 2010 tobwa to koerania no koerania okukwalinga na tutwale katiba enya 2010 karo bugambi bwa moske hayati Kibaki togatwara referendum tokatwale katiba ya bono tobwate tokunyeroga na Constitution of Kenya of 2010 na re katiba tobwate bono so e katiba
imeyaye katiba ne nyanche nene nyanche ya nene igebuguriti abakenya bukaime egebuguriti ebuguriti oburai obuteneneri chivalue obuya obobe bwense yetu ya Kenya butambo no totebanga ni kiunga katiba ni kiunga iyo bwata magana amange na magana aya amange na rori iburi rito bwate rito mumegete bono national values mbiria bitotenenetie munaba Kenya wekonyore Sara na ritangane kugukwana yore national values igo chibwente koba aseria yo gotobeka na tosike na kurenda na gokoreria ekatiba egina regente getangani ekotukwana gore national values ekotukwana gore national values igo chikobwata chibwate umo ebitengo byonse bya serikali totebe chi department chonse cha serikali organs cha serikali chi organ yechi ochakere the presidency the executive ochakere the judiciary oche legislature echisato na chichirichi chintenenera so chi organ yechi wekachibe imme yogo ogoteneneru ne katiba aya chi nini echiga igo chibwente kobo chiro ne katibeye ne katiba netebete na katibe yabekirwe yabeiro yachakira okoreria amachike parliament nero sia machiko ayokogendia ekatibe okogendereria katiba ayogotenenia ebire ase katibe so national values chionspigo chire chigiteire imeye ekatiba national value echiga nchiri chiechiga turachake tubare totena eye chi national value echiga ko tutarachaka gochibara wekachibororo aso oikerania ayarase ekatiba implementation of policy implementation of the contents che katiba so chi national value echi nchiri chiechi ora obori uno mwana utaramanya eretara iga iboirwe okinire taramanya mwana ye katiba bono genga boneke ne kera story cyo gosomania na national value nchiriki kera iskoga mbare nche naye tutamanye ti national values nchiriki true national value ntangani igere patriotism no obo Kenya kuwa mzalendo okomo muzalendo obo Kenya elia ekero muna tware gutara Sara tusoke kuruga tugutaraga ariange na obisi county commissioner osari obisi governor dimuna tugwetoro igere chinsa 12 chamargo chinsa 12 machamargo bange ntokiya koba esirimbi ko kubugere esirimbi ko bwane yake ye bandera Mnesirimbi eri yabuga bune bendere eri nonye tonyerigereti to eri motu yeito ose ntonyerochi lakini tumadina sakuna biri ekine chinga kichiria che ebendera ego ikigwa omuzalendo igo enkoro ya ego bubujika no buya na maskani igo twara obo shujaa boli bwao igo gotenena wima imara you respect gotenena wima imara ter moskario tenene ga gotenena wima imara esirimbi ryo ka konyoruna esirimbi ge kubuga ukonyoruna chinse 12 chaikire ebendera ngo ikigwere keres bendera tubwente koba yego pepea mutuko so patriotism obuzalendo umenya goche yakabere otarende yakabere wakili onye nchirinde tindi muzalendo wandere yungorandere gwiku I don't think no utamanya abande babo they are busy working abande benyora sako what happens sekere bandere ko yeriwa then you pass to work oko ake no gotatwara obumanye bw'obuzalendo bwito abantu nabanga sense yeito totebe tadi ayatabwe ndikukwanuga ase TV osasa abarori ba TV ye osaba tegereri
babere batatu bandi baitu twasokere isiko yense chinse chichinde twachire etokorera abantu aba babwate ubuzalendo bwense yabo buri ime ya manyinga abo buri ime chinkoro cyabo buri ime ya amongabo aba akrotugo tweba ntogo kora obokorera bwito ko twara ubuzalendo nasenga cyo egente akemo no ubutamanya egento ya kabere no ubo chinga obo siereria obo timbavu obo tasika okukoro inyora Sara omusike William Samoei daktari ne president ya Kenya omusike Paul Simba Arati no mo governor Gusii no ne bukwa segetengo tabere na sikabarai ekorani ngukwanerebo egita ngukwanere ebine bitabo na kwanere byo obo Kristo gose byo dini byechi nsagisato abahindu aba Kristo na aba Islamu obuzalendo bwao bwense ya Kenya mboko bo ekeruta sigeti bali barase birogo so obunobo chai gwatwara na bonko ba omurengo one no tofauti lakini umugambi wa Kenya norori William Samoei Ruto na bonko bo murengo onde omo governor Gusii norori Paul Simba Arati omo women rep Gusii norori Doris Donya omo chumbo gabo na to karansite ningo Anthony Kibagendi lakini mbona ajazi chi ndoto chiao no utaba na maskani na Kibagendi no nyakura na kiata irete chukura kaikaranze kariete kiapo parliament na irete nero karanze krogo nero muchumbo ito togo chenga na ndo toko musabera ya ase mambie ya rero ase constituency ito igazi to karanze ta sore ena constituency egambere no muchumbo kurukwa Anthony Kibagendi eyene county egambere no governor okurukwa Paul Simba Arati eyene nse kuruku Kenya omo president gakurukwa William Samoei Ruto so patriotism no kwerwa no kumanya kurwa nkoro gokore egento kerikere keronge utaiko goganiana otebu gosoiranirwe gosopingwe wow patriotism, that's the national value. The national value. Manchumulia, do you have it? Nonyebo atanya nkwamanyete is the national value. Eganiti kiromo Kenya, kiromo Gusii andonsi asole oyetuare enchira wakila yeresire na wakora is explaining korwa senkoro ya yemi igo tikatoba chi patriots chiense ito ya Kenya sengenjo it's a requirement. Kabere. National unity. National unity na abo mubwense yeto ya Kenya ebisa kubire Kenya byikiranga 45 bona mbia mentu abahindu babekwa abantu bari barote Mozambique bagasoa Kenya bari ase ebisinga gete ase bari coast yeto babekirwe aba bonsi pie ebisakwebi bya Kenya byonsi ego bigugamba emenu emengao ebwate chimira chi desturi chingao lakini tuansi mbandoki na Kenya value yamo yense yeto no obo mu bwense yeto ntwe garora tutentu naba Gusii totebe ntunaba gere totebe naba ruya totebe naba mijikenda abanaba pokoma basigizi ya tutware okumera no komo gokurukwa omo Kenya kwarore ntwaru asito kurukura abazalendo twachire obomo twamanya gukwana kerogoje kwanya mutarote na mimi ni Mkenya muzalendo Mkenya muzalendo yani ekerobwate obuzalendo obo ugatwara na unity yeye echikabira no nyasayo chibegete omo minyokyo yo minyokire ore chimbebe chindeme chindimi chabantu bonsi ensengima nakyagoroko Eliud Kipchoge andi naro kuruku Ferdinand Omanyala abakuminyoka Ferdinand no muruya moyo no Kipchoge no mo sigisi
aba gusieto kwa kama abanyamato lakini renda kero ririeni ria kumenyoka ne ria menyoka te ria yo go break record ria riri na go chigokora utenje na rocha sina renge TV aso twarigereti na ande ba tindo chuna na rocha munyamato asabo aba gusibo kabarenge tina roche montondo bwa sika karanse tense tuanzi bigo twa tenenete igoro nkarwa kiro monto gabigete okoboko gagase enkoro nkarwa kiro monta subo sibwaye igo bosibole usasogete smile yengia omogoko ebichuri chisirimbi chikonu pare kero twasoka kurugari yakora abuna record area chihoni chichigari eyumbo songe town chipigi eyuna rekoro kwa national unity tuguchengera tugokere to Kenya tugokere to Kenya ekero kurigereria bintu bibiri bitatu byakorirwo ebinene omogaka Jomo Kenyatta gari ngo moikoyo lakini gata na gonkwerwa ndwanero bosibore bwa Kenya etokumurka mzee Jomo Kenyatta tombo ya gari ngo omogere lakini gata na gonkurwanera obosibore bwa Kenya igarwane to bosibore bwa Kenya tugatwara omogaka musenyandusi igabise to Jomo Kenyatta history to gote na kamobisa ekya gochgoitwa oyo no mugusi obise to mo Kenya oro moikoyo asenge chuburwanere bobo sibore bwa Kenya so national unity obo mobuito buna Kenya obo mobuito boterna ino mogere ayino mugusi obuna bugento gekurukuna a value yeito embu yeito eyatobege tamo obomo na kigo konyora abarai obatagetenga to chamo despite nganga ito kurukuru they are working very hard balenga ba Kenya nturamo they are fighting for the national unity ngota bantole bisa kwa 45 yes with different cultures culture chi mila chi desturi chi ngapi just by the way culture nemanyirase katiba the way everybody we exercise culture katiba yote na diversity yani obo sibole bwechi mila na chi desturi cheito uchiancheire lakini warning yemero na chimila na chi desturi yechi chibwatane chibeime chibigiterwe ne katiba ye naria yeri chikwancheire nchiba repugnant yani nchiba chirma mincha ye katibe wote anda koboria ntubwate chimira cheke usi emira nero yarengo lakini ande nero bobisi yo gusara abana banyaruka yes eyugere mamincha ye katiba sote ko ancheru emira nero yarengo yabagusi no mwana oisanere tigasoke eyugere isikoye ye katiba teringane tine katiba gotana kero mwana igabwatiribaga no bosibore bwogokinegwa kurendwa na kwawa amasomo na elimu yaye akore asome etenenere lakini emira yabagusi yani no mwana oisanere tigasoke emira oyani yabagusi na amumurori obeire nande gotana kwa kamura gokaga atikakanyome yege sakukerendo eyugere isikoye katiba nende nero yaringe wakilinga ekero gosimuka muromi no sirire the brother narika na kwa una eyibona ne de tatwazi onyo kwa oborwaire bokorore omokore diege sakweki wakorire so eyego mwanto koba mila ichibwanto koba chigitenu neri chiko kemira kene yostokora yakorwa ase kulingana na aria madiri ya richiko ne katiba bo egya gatatu nantu ngukwana igekere ogosanga oborai gusoboteneneri bwa oboteneneri naigo ogosanga boboteneneri gusobogambi bubwataine mpaka obubwechi serikali yechi county majimba ya devolution okay noroje bon oboteneneri obo bone tubwate serikali ibere serikali nere ya ruguru etuko Nairobi na tubwate serikali yaga oboteneneri obore president igere ruguru na igantu bwate executive wende kurukwa county ere governor so
ekatiba yegotana ase chivalue cheto tutware amasikani goso oko ekerenga yeto kebe oko twara chi serikali echibere nandi chonsi chitwara amasikani goso ogotwara oko egenwa ase chinsema chonsi nche George Morara Bwakuma omo advocate Ayensara Ontita omo nogeri bwe TV na no moliki bwe mangana ye amangana amaye aye nanche muna toka rasta ntuegenete na kitokunya gukwanira marieta abere twakwana ruguru twataburie rieta Daktari William Samoei Ruto omo president wa Kenya na ntuwa chansa twataburie Paul Simba Arati omo governor ejine serikali renga ibere lakini serikali yechechire amo ochinyo maine simachikoregas obo koreri oboramo mboyo to tena ntugusi magana ya rogoro ntotageti igotore yaya obo koreri oboramo sharing devolution na power igekonda hand in hand as a national unity as a national values chi principle chi governance wike echibere chinsagi echibere ya serikali ya ruguru na serikali ya chibwaterane eyemono tunyira ninkaga epare yete tensa as Ndizi TV ere eyege kurukwa epare ye national government Kenya National Highways na epare eri etrimugeto gochia kyoge igere para ya national government bado lakini nsagi kurukwa Kenya Rural Roads gego ikamate keromono kuchiko so gochieke jijime ntubwate pare kurukwa village road eyegere ye county government ono kwa understand minto gento kama gakwana kwanira chi serikali ya Nairobi na serikali ya ga igo chibwato obokonyi obokoreri boramo lakini bobagaine aseme chimbebe but lazima bakore egasi wekekorwamo ebintu byonse wekabikorerwamo that's why narigino ne gazeti wakili naranga Dr. Ruto aboliri chi county chimobwatesie aso ko implement engana ya affordable housing. I didn't understanding that they have to coexist. Yes. Yeah, that's a national value. A national value. Yes. Tomorrow the rule of law. Rule of law. Na lichiko na lito gambere. Lichiko na lito gambere. Aya, bono matega amangana yale morero bono iga igare ayo mwana sagi. Umwana sagi ni gare miaka etatu. Oyo uri kuruzi umwana sagi ni otari inguru nurucho umwana myaka etatu tabwate na nguru cyo kwerwanerera arwane tare go cyari giri monto limbwe kainega riri rateme kwe kuminchoria kwegerera noche obo kolibwa egetendo ky'umwana sagi ni nekero twanchire na richi kondito gambera okarona nchira yoka ya amangana y'umwana sagi aberishika ayari mutu na maega sagi ni gere gare go korune chimira kyarusira amaisa chiko kore rugemira gete umwana sagi ni na amangana y'obolemo lakini mwana tigangengerie ntebe na kende gyonsi ekikiagerete uyo achikotaka kurusya obomoyo mata ekina kyo sagi ne kikere koti ne gyo otaka kumurusya obomoyo kera kwa rusi weriso amanyiga na bango iteka okwe nguno kurusya omonto obomoyo aya kurusya eriso ne ekyoma ekemo ekyo mubere mwamanya abantu kero kyama umbile gyo botongu kwa Nyasaye ichiko ki oyoruseti baby sagini atumiete yetari ichiko no gutumia chinchira cheke gaidi chinchira cheke mambavu ne chinchira choko otumia obosibore borio montabwate bobe lichiko na limwento koba underlying factor yogo totenenera Sara nyora na toiso koba ase nseta bwa trichiko gotoko bona chinse chiara beire chibuna njabe ate ya moino ga ye kuru Somali asikiru montago kore kene ndubuna atagete uita
uko kuira chibesa kwanya kwa igento wacha gwatebya abantu gagankwane na nkuri kwao lichiko litugambere ige bintu no bokorerio boko baraisi na magendero gako baiguru no embali bagocha batagete gocha koegesaga batatu gukora biashara na intu batatu kubeke nibo yabo bagocha so evalue yamo ya maana ne rule of law lichiko kugambira ne lichiko ukuraso kugambira ne lichiko umanye gocha demokrasia na participation y'abantu democracy na serikali gose no gwancha kugambirwa no gwancho kugambirwa no gwaito ntu abanyana kuri twagatete tutete na intwe twakwana buri chikura cyara icyo president icyo governor icyo obo chumbe umuntu ogochorwa ko sokero gukende yonsi no rorioyo uti no rio kubwa chikura chinyinge kabisa atoko anda twabangera ini twaka chikura chiabaru orio nyore chinyinge kabisa nero gutangaswa mu mugambi so eye democracy oyo chode na abange Gonga yani naboko chorunde bwensi orio tagete that's your right ene right yao injagaro chikura chiage tu na kereteraira akitaireti bono yoro Dr. William Samoei Ruto nero bwete nero tangaze nero mo gambio Kenya nero nsigete munankara stega allegiance ane royalty ane here to the president of the Republic of Kenya omugaba ningo Paul Simbarati njena akirete Paul Simbarati ayonye gwakirete onde eyao gwagete lakini te nche sanete tabueti lakini ngwekara stekero Paul Simbarati eyun democracy nero kan stekero so no tuma munegioto gupinga William Samoei Ruto daktari nere president ya Kenya no tuma munegioto gupinga Paul Simbarati kene keyongo chenja arati nere governor ya Kisii mpaka 2027 so democracy na berego democracy yako gokia na ndi ageche okay governor mukoro Mbuvi Sonko kagotebia Sakaja uno mugavano Nairobi ngenjira kare kore binto nko initiate ale program yo gusangirira signatures achiko makore into gikora kwa impeachment kero kene nyare kane turu gusangirira signature nande nkyo konyoro mu governor akorire ekyo gekwirira omonto atake gusangirira signatures omanyete Sara kwa ibento na gobeka nako natanganira ingana gete na democracy yakogokia na ndi ageche yakogokia oria obwa na bali bamusira yagecha bali ba oriobu na bali bamusira so Mbuvi no obusibore bwaye bwege katiba na bakuri gichinjira cyoko impeach Sakaja usangire signature chisane cyoko sabe assembly emobeke emwako musasa emuchunguze ine sheria ne rueteli bageri na troche impeachment motion ya etiwa na Meru ya retro senate negende to kuchunguza na kuringoria ne choto verdict yaye democracy wikatwanjira ne ntekamo korara to kuboka to kunya kuragereria bali baikara stebiro eyutera to konya democracy yakogoki nandi yagechi tiga toge chibwe tukaranze tutokubanga mutwe tari toge chibwe toko beka ama tobe gusogo ogopinga oyo karanse kero kegera egechi richiko njirate yoko monyegeria no rama kurumambi mambia paka botuko no ibuka onyako kobeka obororo
obo chai tora change kende omugambi omusike daktari nero mu president of Kenya and in fact go kwenda mambinche katiba nerwetenga mugambi uri karansta bwenerete gusikwa even from the bible igeta go we mngana yo korwa as expert mwancho muligereria ntona go clean yani ntona komenya asoko na go castigate abo koreri bo korwegwa okay imbuya kare bintu bitari kwenda burungi. Somebody has a right yogo castigate but not too much mpaka kare bintu binde bitaracha ka even go koleka ogo pinga gweito okumwanto ko bakori go kuguna constructive onya go kwana gwachire mutu na maega ugo pinga bintu gete lakini binte bigo korwa ninginyorete egento ngereke gendrete ase iga mate eyo mwanya getinga ne station yago ya mwanya getinga ye mwanda gukune bintu bire seitoga audit ya gokorwa ya bakorie gas ntwarocherie ntangani yakore twase stadium musike Simba arati akorete yakoru ne chigaba na chinde chon speakerase yo chigenda gokora they copied baga copy ye chintereba ayo manyene ngwa stugete na umuntu akogwe kibungo kiegari atomati kwandiga igorende egoto none bugwa sare kubori na togendera sobe eninde tutoribu ntoko gendera asari amabakoretwe onyo umuntu karikire ne certificate yoborimo yobokora utabwa ati qualification yo karanse kirogete asobisigete oyino moibi na moibi onde bwanse otumie bundu kinchiraga ko irabanda oyino moibi na moibi onde bwanse ko iba chiombe etugo kiegere igura ali aso ikaransete tobwatie kike bwende go kubekoro mbia mono wakili asa kwenda gutebia tumetio senda ende mutu senda swana ne but I don't know na raba governor bagatebanga mbagwenerete yani dichikondiri wenerete korosi wa determining at what period of time bagwenete ko ba impeached na ba MCA yeni go yacha mega ya Kawira is just 100 days in office was 112 113 aba chakir ko impeach lichikondro there is a possibility nga neto kanenga lichikondro sibwe yogo determining umuntu wikara colleagues matuko make bara mutigana erara akora kwanza ewikagatika bero bakanyora ngateri konyarekana that's then bago chaka motion go okora impeachment ne eyute ko ba kulingana ne katiba yetu katiba nyora sara na nengo nyono mo anchumo ligereria ase katiba yense yetu ya Kenya na erase katiba chirichiko tebwa chire most progressive asensengima na igwetego katiba yetu yere umuchanganyiko we katiba ya abaindi aba South Africa aba America aba Britain aba Japan katiba yetu yere hybrid ya sangane tuchi nyinge ere katiba yekelelezo ere bonega eko somwa asichinse cha Europe America South America Australia New Zealand Asia Canada the katiba ya Kenya ise ko ba implemented etego ko ruchecheye yogutagana tuchenje katiba katiba ya Kenya nero the most progressive constitution in the world esa ake ama badiliko naro abwente ko korwa abera atatu ayuarache asoko igwana kwaba abasomi n'abananchi ba Kenya kepengele nkebwente kubaye ko yogoteba ndio mugavana abwente gutenirwe gasi umugavana usumugambio ndobwansi utakorera timu ne katiba ya goteba usina machiko na goteba na babwente kurusuna ne ritukuri yakabera kraso y'umugambi na antari bagavana boka abarayi bonspi isiko bari chiko n'abarayi batayigokoreria batware ubuwoba bwokuruzigwa eturaira ne structure cheito usabogendere bweto ubarabe buya alafu naende bune katiba yense usine ya China usine na bokongora wakili ekero utoka kole mangana yobukurumi corruption they just hang you ntokobi like that agora to ko binte vinge from other countries bono rende nabo turatake na bera abuna na rencherera tokonye lakini wone katibe yeto iga utana amasikani asobo moyo na right to live na kiase eki na kiana chetu ne Supreme Court yekarusia
oko tomwogenda kinyonga Kenya bono iga ndubwate muntu guchiko itwa ekerwa ogosibu bono koro igo kubwente ko bogosibwa maisha lakini talino obekerwa ogenda kinyonga asiche egefungo kya ogoita ne chinguru ogoita na oboibi bwe chinguru robbery with violence and murder abantu bakabere sentenced bagenda kinyonga lakini wona se katiba yetu yekanete na nesigete omomoyo so nekina kitware nkogenda ekende na human dignity ne national value human dignity na amaskani asobo moyo amaskani asobo moyo obokoreri mwana nari tukwana iguru mwana sagini obosera nakyo ukwana iguru ya sonko bono tota intumwanya getinga sonko nakyo tukwana na bamura basubati batari Gusii bararendo mwana sagini yes egento gya kabere nakitoko terna mwana sagini airu na sonko tayari ase mitandao orikire na afya ya bana bageriganaga oyinaisaini sonko taisaini tasigeti obo bisibu abana aba babere sonko tasigeti ebina bya bana nkunyuri sara inchino mu advocate wa High Court ya Kenya mu advocate onde bwansi gusimumanyi bwa mwana yeri chiko bina byabana mbigokorwa darani privacy weke bina kero mwana uyu gucha gukinare achiko basigete musi ko moro kereria mu mubeka darani kurwo bakobo bwaye muntu nachiko twara marema tagutwara akero twarenga abana basinene abana babwato barema guseki eskure bare gusekererwa yabagera mbago koreri buya sobo amasomo umwana uyu gagukina na kyago cyutware society bona tiga sagini arane no muko sonko ochire otebiri yaba Kenya urikire nango iraro umwana uyu China achiko mubekera maiso arore omonyagetari oyo mubu abanyagetari bari basomereta mangana maiso ensengima okoro ku professor kiage bwenyagetari yere bosongo okoro wali abaguzi okondwari no ni chembegete birorebi kiage otebna ncherate yo mwana uri mora rusie mora mubekaro nande mubekaro nande because the extremes chirengo ekero agutagurwa maisa so sonko ndi abe expert professor kiage otebire mwana uri takorora bugima bwaje bwose ntori ase society yo gotasika dignity yeito dignity yo mwana sagini wikesi kwe eritomanye tuna sagini no mwana bano tugukinia kale no barema buro wege pofu tari tonga inuna nkwirware China. Alright, tumanchu muligeria tuli na wakili George Marara Bwakuma Kromausa and Co-Advocate Company aigoma chibosongo ne county ya Nairobi ekarondo chemo kogoti Joseph kokoro morobeli bwemisa koruge gase kutaseni gitu kia Ndizi TV agatabana wakili anaongea mambo mazuri mazito na matamu pia mana sana uyo mtumu kogoti Joseph asa kwa ime morobeli Musa Omare Ngaya korwa matongo SDA watch ogembo machoge chache Ikova Road wakili abantu batali kwenyara na bubu kabarense yeri chiko abantu bali bakwenyara tibali gusikali chiko ende mbali gokorerwa kende enelibolyo korwa Musa Omare Ngaya korogembo nande nara igo goteba Henry oigo kabosio moyo Sara no mwakili maranga anche mara anche ninganche teli chiko gaki konya bataka kwenyara omoyo okay message yao na bogoro chinga no bwatekerenge kia akini njero yerigete tindi konyara koye manyabuya kolenda bataba konya batali kwenyara amangana ya malimo na ende rio okay Henry igo biamono koroga bosi nyakora nyana bokolike message bya wabeke full support ko be komese ko bono this is anyway nara somorobe konyango Musa Omare Ngaya agatabanga wakili yani anto batali kwenyara nabo bali nselichi ko bali bakwenyara barabu mbali gosikalichi ko naende mbali gokorerwa kende how true is this Ngaya nakwana keroge terito twarenge gochaka nakwana na ekatiba ya Kenya na yamwe ekatiba chibwate
obo manyi no bokena mona sensengima chinga kichi nyinge aba bataikunyara obakuburi chiko asenge yo obotumi obobe nobo kurumi lakini katiba oseri chiko ndibwati aseri ancherete na oyo moso nche naye oyo moitabe igoro oyo natwale chinguru di chiko igori bwate contemplation oseri bwato koegena bwatwensi kolengana na kike nari uchi kwana next na etumwento ko batolengaine tolengaina aseri chiko elia sobo koreri bweri chiko oboko bomuna bagotana lichiko ulingo omoro tieri kabere ukona chamoino na ndo na chamoino onde tayo ko botieri anseme yemo ukona chabweka ugoto na chatwensi mpole sana nande ne no weitia na chinga kichi nyinge twatwalire lichiko likoma chikorona likwegemea bali babwate usabwate okobwa lakini ekero chinga kichiraike tutware eserekali tutware abarai aba bataito obokoreri no kora gwe katiba kobe n'amachiko ntogutwara bounereria obounereri boro aseri chiko oseke katiba igoboro racing cyo gwancha gweto mwanya bantu kemo intu twanjete mbarai kitwachorire aba bataisaini twababeka sebirogo na ubagereta turasama tobe ayo gutwara obokoreri gwe katiba abo bakogenda in one way or the other baenda against the rule of law ose maminchaneli chiko. Asante lishabikiri nene liabo basi onyoni na Teresa na ubalime bagotebanga kwani wakili mono tunafurahia tunaelimika divi na morakoro bogirango maate Nyamarambe agoteba wakili itobarikiwa sana usipokuwa kwa studio tunashangaa itakuwa namna gani kulende tumekuona tumekucheki asante kwa kazi nzuri asante divi na morakoro Nyamarambe Chofri Onyancha nere nkoro tabaka agoteba gotea wakili sana anaongea vizuri is really articulating very well we are learning asante Sara asante wakili asante Ndizi TV Chofri Onyancha koro tabaka Samson Oroswa koro machoge chache ugembo agoteba locked naondo ugemba iga wakili is my biggest fan asante Samson Samson Oroswa koro machoge chache ni shabiki ya wakili sana sumurubili bweli chiko agoteba ako ndani nindoche Esther Ongwae all the way from Kitengela agoteba tuko ndani gotea wakili wetu Mungu amzidishie asante asamange biamana sana Esther Ongwae oyonkoro chinsema cha Kitengela Risha Bekirio morobili bwenza kyamono morobili bweli chiko gendera kutumia ujumbe yao esenchera yemitandao na Australian Ndizi TV News digital Facebook na bayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube na inabokonya runa Sara on Twitter Facebook na bokwana amona inche karatole na wakili oito George Morarabwa Kuma Mosomo somete kegima mangana eli chiko na nchengo na gonsomiale that's why karata jiti as studio okoranje na Brighton to chande kegima kolende asante asobotambe kohona the invite thank you producer agote just 4 minutes ngoto menta kwalenge aki producer na nke yora isana so that we harmonize na tukolege ntike kia national values na principles of governance egera toigwe tuensi so come next year 2023 tuganie obokoreri na enda monto ko obokoreri goikatu ale these values na ndatu ale principles nana kia uchikirania obokoreri bwaye karibu tena wakili togenda stideke chichinke chitigarite kanya twikire equity watebire wika tobe tolengane okurengania kwari kwiraniria Musa omale ngaya korochinse cha wika tutwara okurengane aya kechi taikaje tongora jire wika tutwara transparency transparency obwasioku wika tutware inclusivity yani to usikanase ogusishwa ogusishwa nukolina onyene oboime onyene pare korosugwa
wikatoa gulibaga tuchangie na kie pare koroswa echiro na kie ekoba ubusangirire bwe bango ebinte biga bitakere bibe kero giancheire na ntuto gwasyoka guchasekire to aso koreria obutenenerio buya borarete obokena se ogutumya chira sirimari chiri to bwate onye ne kibasa chiri chikoro uche kibasari obutenenerio buya igo chikorana ebese yetoire na 1100 abana to bwate ni 20 so kibasa chirenga tokuba ntonyona kibasa to bwate 1100 umwana oyo moiru 1040 echichinde twatigira abandi 19 eyimono yuteraba transparency teraba buya mono asamangana a CDF irabara ibaito morigerere transparency ekore meremo kero mwana anyore nandi bari rightfully bagwenete konyora of course na bana bataka na bana bakurwase gose batabwati abaibori CDF ya etiwa nonye bado barabekero into the account na roba complain but rende it will come onye yikire wetiwa nonye yarenge a bit Sara tingo kwanera igoro ya CDF kere no ndi ntwa kwanetega negendo yo kuna chinkoro sana ya konyire lakini ekito saba ebe kwebase ekekatiba ege sheria ebo tomo choko bweli ichiko ondeta yo kana kere oisugunya kuna na nyoto yo magande no kwabo mungani sana kwa kwana buyego ya CDF onye nkwanye pinga ayo kwabo ntwa kwa magenda so CDF ne asinare kunete chinkoro chabanda ake mwaso ase aba taikuenyara na chintakana ase chiseme CDS ne kunetake egento kibwanto kurigerirwa nonye togo kwana igoro yoko pinge bintu gete bitatu gorekebishwa ase katiba ntubwanto kurigerira naki era abebe seyo etoke konye bali bataikuenyara na bataikuenyara sense yetu ya Kenya na bwa bange nande ekemo kende tuwengu kwana integrity omaskani integrity amaskani Sara asa to chumwako yo munya no mwaka tutaigo chikunya korerana chikurana kichiarenge duata na democracy gakogoki nandi umiza so to suke tutabo yo na roro myake yana tokonyane onye no kurusania magoso turusania magoso ari okwagacha tomenta ne chiseme chukwagacha tusukani kuru agucha aya evaluende na discrimination yani nto twara enero na kikwamuruka yote na richi ko liko machikoengera bali bata musomare na discrimination utatwara obochai okonenge yani umwana oyo narumuya nja ubagwatana kamwana kaliyuma atana kuma atenje nganjete ya abana abo bonsi nabao aba Kenya bonsi naba motole yotubwento gutwara obo amate bo tatuara na oyo naroriga nto discriminate ya na handi to gotirimbo gatoga ndanse accountability umwasi yoku tokuri minto ase umwana sagini nere nkoirorera nande umwasi yoku gobore umunyagetari oyo ore expert otutabire mwana utakorora ndubwandi nandikoira ngujuma tunga inu na China nekare tunga inu na America nekare ya ubwasi yoku gobuguche buka ubukwe orokia na eme uko ero yera nigu yarose twita twata maiso buna sagini ekaira ne karora nereriye tiyo na yare sonko enyagitari yoto te yakuru mwana sagini tigatoreta torokimo umuko oirane tuko karora una bubwasi yoku accountability tari gukwana woka otebeke na bogokora otena gusego bwate nibe nyinge ya obwasyo kugobokoro kina nibe yo bwate ige yakora ya maya nande nakia nibe yatumeka simple as that integrity is a national value ntoira na tochegochi
kora chinga kie chatobera chinga chinga kindo chinsa chito chere to chinsa chere kange twetani lichideka eye nare gukorera na yemo igongwa kera abantu ba magazeti na batangazaji ayoro yomobo n'iki station y'icyeto cyonse kigotangaza ku Gusii intanga ni Ndizi TV nande ngakere baria abaliki ase aya mwakorera so mwakoyo kogera a society ose amatemanye mangana abera tataya tare gocha kumanyekana aya gusomo wakiri ntaro cha kumanya erinde nsoe nchekoreta obuya bweri chiko ime ninga kere mbia mono Sara I particularly ninga kere ndugu Kebati bia mona so mwakoyo ninga kere ndugu Brighton ninga kere ndugu Joshua bia mono ninga kere management ya Ndizi TV na ande nsabe nyasaye abamente na ande aba mente chimbebe chino erinde go ikera abantu abange ninga kere umurikyo yomo bwe chinga seti kurwengongeye utari mwanya gitinge lakini ase okoige na kwane okorira manene sana sebi na bibere bitatu no koreta ukumanya mono umusubati okurukwa root mbula on Nation Media Group mbia mono mami God bless you so much. You have enlightened our society. Abaliki ababonsi babo Cyprian Citizen TV. Crispin Citizen TV. Enko bakira mbia mono. Abaliki bechinga seti kuruoro ngongoro babo mumanyi. Bonsi kocha bochi. Omingo. Igonko bakira mbia mono asega ashingia bakolire. Egereta abantu bamanyire ngikegendera tasoro ngongoro. Mbia mono sana wakili na intutuire libageri gainche bene na kurogeta seni kia Ndizi TV morobeli bwensa kia stoko batera na Brighton nechi producer cheito ngambia mono sana asoko ba on time ase kakio mwaka mugima aniya sawe chikutuanchira tukoro mwaka we hope nga next year itakuwa mwaka wa mabadiliko na mafanikio na ende togendera kumanya abantu baito enya sako afyengia no mwanchu muligere nya samwe afyengia we don't take that for granted wakili tunashukuru sana. Asante. Ngana yo mwelio ganiria abantu happy new year na mashabiki yao bonsi baganiri happy new year ekarato gukora this year. Amashabika ya berega guturigereria mwata mariga sama isane amariga yo omogoko no bwanchani biyamona so guturigereria biyamona se sabari twatara masirichiko na nde nkubahakikisha iga ntwabwate kabere gatatu tutaikiraneti mpaka mukatwaro borito mutwabere umwaka tuguchako munya 2023 aramisi teyo ndagose koba osekitengeke keri chiko yetawakilishwega biyamono omunana abasenie nande aba afyengia matuka ya bere tutigarete nantu chake biya mono God bless you. Asante biya mono sana mwancho murigereria isawa able advocate George Marawakuma tu atarinere sabale umwako mugima endoro chobaganiria mayanya sanche atuanchere tutambuke asenje matuka bere na mangira na matambe tikatusabe safety ya nyasaye atu iki 2023 inyore nere Thursday alamisi yo mwero kigima tu akorero murobele yakaro tu rigererie engana yengencho national values na amangana a principles of governance na kitobwenerete tobe tuchokobate binte byonsi piwa kili atebire abakoreri ni gobokoba as easier as ABCD ntogotwara mangana ande matambe tenya sa tokonye marobere bwense kenya sayo konye gitaseni kia Ndizi TV nya sage konye na bakori mirimo bonzi nayo mwancho murigereria mashabik atimu akili bakora wana Eric Baraza yabo Nyasimi yabo Edwin ngobakira ngambia mona sana endegendera ko baime yo morobere bwensa kebona botambe asoma ko yo 2022 omorobere bweli chiko
twakiro masumari ga wakili mpaka naende alamisi ego chabone ko ba new year ange chitariki sana nemo naende togo cha kororana mbia mono kegima asako ba muligererio muya asako ba mutegererio muya asumurubirio bweri chiko Warabire bwensakia igakoreta mwananchi Sara Nyarangi Ontita tokubwatana na Brighton Makoli olio kweneke muna maliogi chibicha wikira senchera yobekira no gwetira senchera ya online na yakorwa Joshua Uta our able producer, thank you so much ekero bakora abana John Kibati biamono wika chinga kichinde naende ncheni gonkorwa Sara Nyarangi Ontita bye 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 bye. Thank you, ma'am. Thank you so much.